ua Herota tupu o Israelu. Ua ole fia fia ile mautala ole nei nuu. Fai mai ole nei ua whanau mai ole tupu. Aele sa itanga tangai ile pale lei lo ulu. Oka oka e ua saufo ilo ua fumalulu. Se iyo ua ami I fai taulanga matusi upu. Se ila tau sa ili ili po o ngā whea tonu. Ole afua oe ole atuli wha apusi ma isumu. Oi te pia pakili matu. Se I fasi o te malafo I se pu. Oi te pia pakili matu. Se I fasi o te malafo I se pu. Matou ole auto si upu male au fai taulanga. Ua pesilingi a matou Herota lo na fionga. Fai mai po o fea olo o whanau ai ole tama. O petale e mai uta ole ai o tabita. Ia outou o atuloa ma se isa ini ini mai. Oka o se lai titi ua ia luia ole sau ai. Se ima pesanga ima se ia utango le manua tuai. Ma se ia o whai atu wai ua na o Herota la tupu o iai. Laua fi o ngā Herota ua mātou leilo po o whea tonu. So o le nuu so o pi o ngā wa uma mga wha uma fo I mga tonu. Laua fi o ngā Herota mātou leilo po o whea o iai. Ua uma whara tali mālo I lea ai. E oi ai ngā ua le ai. Mātou ole au mākoi au su e mea o ngā. Ua whaawe nei mātou Herota lo na fionga. Ua mātou maaia o sepe tuinga e se le pupula. Ole whaailunga lea ua whanau mai ole tama. Ia outou o atuloa ma se itou longo longo mai. Aua oa unei ua ou Alofaifo atu fo iai. Ai whaani mai I le biti ia outou aloai. Ole tonga fitilea Herota se malo ole tonga fai. Herota e te whiua tuli. Te lema wale whaaola. E ui I le tele o au tonga fiti. Te lema wa ole tama. Sa ili ilalo sa ili ilunga. Te lema wa ole tama. Herota e te whiua tuli. Te lema wale whaaola. Mātou wha Herota.